Бүтүүкке хеннен күндү кеңнелемен сахабыт сирен лактоактора хыдыктыр таптыр көрөчүлөр бит. Сылына айыгытылар, сулустар, үрі күрәға бұйыл әме әйгіні үйері көті көрсер онына. Бүгінгеттен әйіқанан сулустар үрі күрәғын күндігін илән сағылан үйтіғы минығдатчы Аскалон семенеп. Жа, өрсүлгебіт арас мұндықтарыттан ықыттатчылар, тиен кәлілер, сүрдәғ долгуялар, олыс тен білімнен біттірі, онына жәкенілер кімнәқтері, онына қайдақ білімнәқ кәлбіттері. Салғы көрекқа. Сударысты банной эстрада театра. 15 улус, 15 кыттачы, 5 наставынник. Ирэй кетігер үмит сылы самай кетігілях күрэға сағланна. Республика раз мұнықтарыттан саңа аттар, чуор коластар, чағылқай кыттачылар талыла кәлбеттер. Сулустар ирэй күрэған сол бұлуба тыттачыда. Александр Максимов сыллата кыттачылар тағымнара үрдәні херін белетір. Осайын бігі күрэк бір қастағаны, нағал бір сүйметдәхіне ахан талылан талылан. Арас-арас жүйлер сүйбекерін талан кәдбіт оғылдары бұйыл олыс шағыл қайдар, оратылар, онына нұчалы тәғі география бұткен. Атын-атын ұлыстар, бір ұлыстан қастоға хуға мия қолыбыра кәдбіт күттачы, жопчы бір ұлығы анан көрдірірі атын көміс күйрі әме жүгей. Знакомьтесь, подходите, спрашивайте, если у вас есть вопросы. Білсігі, саңа доғыттыру күтті алтығы, бұл тірәхін бір ұратыда. Қаз бейділергер тіреәтшілер мұсустар бестібәл футбол қаларын түңетәлілер. Күттачылар бір-бір бейлерін білігіндерәлілер. Хочу пожелать всем вам, ребята, главное не победа, а участие, друзья. Поэтому не расстраивайтесь. Если кто-то, к сожалению, проиграет, ребята, я не заявляю свою комбицию, но пришел только за победой. Спасибо. Сүймердәгін түйімеға болыра чугахатыр чугахан ихер. Берт Сотру кәмінен бүтін республикен негер бейлерін таланырын білігіндер ехтірі. Онтон ким қағыс нөмерінен тақсыра болуай. Күнді доғаттар, білеген солысты әрекетігінші хүрбәті өт бастығы ұхуячыларынан тұғырылар бұтығар кем қағыс нөмерінен тақсыра Улахан Оролла. Манна білеген сәребейі табыт, 14 нөмер бар. Бір-бір де кәлін ұлабыт, оны нөмерден бітен үйерік әтәбіт барды бұт. 11-й. Я. Второй. Это 5-7. 7-й. Живу на мула жва. La bonne humeur, ce n'est pas votre enjon qui fera mon bonheur. Moi, je veux crever la main sur les cas. Келбит оғылыр арас әйгеға үлелі қамсы сылдывыттар, үрі кенлерге әбей жарық, ос құланларын әрелләғ доғыры, өр итияқты сылдывыт бағасаналарын сұлуға болар. Я просто из другого мира, из мира спорта, и когда я оказываюсь в творческом вот этом коллективе, очень радостно, и наполняешься друг от друга, подхватываете что-то, заряжаетесь, вот так. Вау, каким спортом вы занимаетесь? Я лыжи, биатлон, я тренер по адаптивке вообще. Ну, вообще тренер, да? Я тренер по адаптивке. Ну, мы желаем вам удачи и всего хорошего. Спасибо большое. Легкий путь. Дай бог. Пучум, пучол, Дағай тұрғым? Тұрғым бұл атын ағары дол күйдім. Әрді конкурстығы атын күттачым. Но бұл ұтылы тұрғы ұлыстар бұл театр эстрада болар атын тағыма олық ұлыған. Әп олығын әппетіне қақаттар ұлыған бағай болан. Бәм бәбір үнті өбір дол күдам істім бәбін. Қылғас түгені бітте. Сығанаға тақсанылыр кейесін бір долгуяр, күрек қоллағаны долгую екі бүгіладыр. Долгуюны ағарар сүрді қуыстық, қаз бейді күттачы долгуяры ағарарын тұғығар арас кестелінгерді әғабет. Қайдық түгенге арылатшығыны?
Меник тәдәк бенә. Эй. Ача меник тәһин нәдәдә? Меник тәх бенә дәлек. Бөлемәндек. Би ке тәхәдәк хәби. Тәрәһиннәр ен биле гыта хәҗәнгән бидүшидин хәҗән кеһмәндә шу бадык арлачы бит җоңга гәгә инде. Оту асына ник агаяк киелә бөлемәндә зурыга ен гырхан багай бит. Бөлемәндә жоңга норокка ахлып будан уверен агызды кештәш. Ахлар не бит агадык шөкен басты гүм бит яны. О, море, море. На протяжении многих лет многие-многие участники выбирают именно эту песню, а вы конкретно по какой причине выбрали эту песню? Причина весьма проста, просто эта песня входит в мой стандартный репертуар, и так как конкурс ответственный, само мероприятие это ответственное, я решил тоже взять временем проверенную песню. И надеюсь, не прогадал. Аны бұны әйеға сүрәқтен тақсар тұллар бұны байбал ісіміне бір бастың үйелі ғырытын бейеға ғорнай ұлуғын бәрдегістәғіттен кәлбет Иван Дьяконов нағач үдіклаларды. Үте күнінен. Үте күнінен болықтың. Затоманна билетен әте қанады Марин отын Александр Максимов әме билетен әтті Иваны физика үштілі болағынды бәрдегістәғі ұсколатығар онына бұ аспыт үчутыл оны ғуятчы сылығар арсыя бір бастың әдір педагога болан турар. Оттан ыры аргыстағы жаргыттан олық бары көрі-көрі үйеребет астында бұд. Түхі үшігей терәйін болы турары ұпсанан насырайнен үшігей да. Оттан бұл терәйінге кәлен турар бұдтан мен тұз бәйім. Ха, үйерен турабын тоғы детәр оттан бары білерлерін көрді ұчуталы деді әлбақпаға үлелек. Олеген ұчуталлық Ырыя бар, хаддағара әлбәқ біремені анаба көрді өтім. Онтын бұл үйрегі манына ырыя әйгетігер кәлін ұнты бұттан бәйім ұнға астынным. Уже бұл күттачылар күтті білсі оқсон, тәрәйәтчілер дағыны ұнға үшуе істің сұғанын ақтар, олығын үйрен аға хеджауын. Затон тэ үчүгэй дигэл латым жанатын. Оттон арай 10 шкала по шкале от 1 до 10 ахтыкка агыс жаныбын. Тоо жетер мен бирстигинин баалысты дуйдулактарым жаллым дек канады. Аны гынан барам байбен мен көтөрдүм. Шу дигэл латым жаныбын бил. Ахтык. Затон кыжы долгуюу дагыны бар болуктагы онотон ыры эмес эреп кекелер онон отон бука бар маны үй дийбит онотон ол да болор то ону оло билдер бетин не тектин бар бун хаҗи дигиллатын она эн каннык жанрдарга ылатчыгына холбура бу манна ара жанрга иген буру болан көрөктөрүн бардылар балакчы мен бәйем жигине жанрым ден разносторонний мен лирический дылык гынан баран үддүк ноталары проблема могуз байбер. Билген бу халга байбер рок өттүгөр арыйдым. Мен халы рок, гарахан рок. Ой билген тек кеме мактал. Кене миген бу ме рэт хулугар турура. Мен кене эки аспиттен ханага таңга таксан килин үнкүлэни чугудду калох киштах. Фанатына бу не канада вот. Кене мен алох воин булар. Кене камактал, мен кудду холго миген турур бутугар деп күтүп. Сырдана сүрдәгіні күтіғі, күн оңюсыға түәрін. Итінен үлбейер кеғі, лық құрдық түрімнан келерген. Таптыр таптатар жолуғар, бін тұңы сүрәғім жолуғар.
Бу брайка хем бир кайи тугар осуга кельбик полухтахан. Онатан бу брайктан сагаллан индикитиан халура аяр улагар туа бландар дахани. Утан манни күрәктердин бастан туран опыт санатас тагита онатан элбех доктордан аган онатан аз биддикиги биддимет конкурс катиер болдана. Кайя настрой дахкелер онатан индикитиан даганы халура. Инигитин даана сөттөн сайды күтер, кеге бир конкурсунан түмүктөн калбат. Онтон саңа саңактар, саңар йыллар күтөктөр деген эрене бит. Сулустар бырыек белер төрдүс түгүлүн сакай страда тыгар саңа аттары таһарар. Бу күрөктөн курсунан нинан таксыбытыры хыттары үгүстер. Олор орторугар Кирилл Матвеев, Иван Лаврентьев, Алена Дегтярева уна да атыттар баалар. Сыынага тутта капта сылжыыны көрдөрүү, опытта артыстартан үйрени, ырыага тапталы ухую, туокка да теңнеммет опыт боллага. Кыттаачылар жиңнеакти жоллоок чыннорден этек канада. Биэка билеген улус элбек маннык кайыска барди, ычат эхигер эттекка кавер ырыхтар, ону теңе биле туок телефоны нер ылдыр оголор. Аудитория нигер болбатах. Хэп, телефоны нигер ылы. Чой байдыг ылылар, олар эт аудитория нигер. Джон нигер хатан бэйлерин арибаттар булла. Бу телефон нигер нигер бэйлерин ыллаан эхитиндер ал. Ону билеген эти итини хуонгорон дя Джон нигер ыллаан. Джон нигер хаддаг ылыр сыгана атаккар оғылар эми. Бу манныг ылла бұт оғылар манныг элен улар яллар. Эбетер бу манныг ылым багалар оголорго бали хенен ярылды хиджи бута оголор манныг эми хатанылла ба булуктарын сеп. Этинник этет түгер эми колобра манныг элен уларьян, телерьян, ханганы билен баралыргар кых беребе буллайди. Сулустар ыры күрәгін күннігін көтетімен. Этенге болын. Су!